kam kerina Mamre kekelengen kami i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Salam sehat Mamre. Tentuna i bas minggu enda, mari radu ras ka kita mempersiapken dirita, lako banci ikut kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Sampati kal kami, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu. Ajari kami, gelah banci arah kata si menjadi renungen i bas PA Mamre enda, kerina kal kami diperbaharui semangat ras kiniteken kami nandangi Kam. Sampati kami alu KesahNdu si Badia si nemani kami kerina, erbelas bage pe ngertikenca. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami. Amen. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre enda, sibuka Kitab 1 Raja-Raja 4, iogeken ayat 29 seh ku bas ayat 34, iogeken kami kata enda. Dibata mereken kepentaren mesangat ras perukuren si mbages man Salomo, ras pemeteh si la tersipati ganjangna. Kepentaren Salomo ngelebihi kerina kalak pentar i Timur nari, ntah pe kalak pentar i Mesir nari. Ia me si pentarna i bas kerina manusia. Pentaren asa Etan kalak Esrah, asa Heman, Kalkol ras Darda, anak-anak Mahol, janah terberita gelarna ku kerina negeri i sekelewetna. Isuratkenna 3000 kuan-kuanen ras lebih 1000 ende-enden. Ngasup ia ercakap kerna kayu-kayu ras sinuan-sinuan, mulai i bas batang pinus si merim si turah i deleng Libanon nari seh ku dukut isop si turah i bas lingling. Ngasup ia ercakap kerna rubia-rubia, perik-perik, kerina rubia si njoler ras nurung. Raja i belang-belang doni megi kerna kepentarenna, janah isuruh raja-raja e kalak megiken Salomo. Cibarendam Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Salam sehat Mamre, tetap semangat dan tetap berikan yang terbaik di hadapan Tuhan, arah semangat ras kehadirenta i bas kita ngorati Kata Dibata. Tema i bas minggu enda emkapen ngeregaken kerina tinepa Dibata. Sada hal lebe, i bas kita ngeregaken tinepa Dibata, melala kal rusur iingetken kita, iajuk kita, uga kita ngeregaken tinepa Dibata. Adi sinen genduari Mamre, lingkungan di sekitar kita, lingkungan ku ja kita lawes, bahkan secara umum sinen ada apa terjadi i bas bumi pertiwi si itepa Dibata, si ndube berawal adalah baik dan sangat amat baik. Perjalanan kehidupan manusia bisa melihat dan banci sievaluasi dirita, sampai di mana kita ngeregaken kai si mehuli ndube si ituangken i bas Kitab Kejadin, i bas doni enda nandangi kerina tinepa Dibata. Adi sinen i bas paksa enda, tentuna erpalasken ketika kita ngikuti PA Mamreta enda. Enda sada persinget, sada alarm man banta kerina. Kai si ibutuhken lako banci kita ngeregaken kerina tinepa Dibata? Mari kita belajar dari kehidupan Salomo. Sada hal lebe si ituriken i bas perikopta enda. Ise Salomo, uga Salomo, tentuna arah bimbingen si isikapken moderamen enggo cukup jelas man banta. Tapi ate kami ngenen i jenda arah sada sisi emkapen. Uga maka banci bage beluhna kal Salomo makeken karya-karya si ibereken Dibata, i bas ia menghasilkan karyana sendiri, emkapen lit enda 3000 kuan-kuanen, lebih 1000 ende-enden, si kin enda ituangken Salomo i bas karya si enggo radu ras kita melala ngogesa, baik i bas Masmur, bage ka pe i bas kitab Kuan-kuanen ras si debanna. Jadi enda sada nuduhkenca, labo kerina kal kita memiliki kemampuan seperti Salomo. I bas jamanna enda pe termurmur kal gelarna. Gelarna enda mencuat ke atas, erkite-kiteken kepentaren yang dia miliki, mampu mengalahkan, bahkan menyaingi kerina kalak si pentar i bas abad enda. Jadi arah kinibeluhen Salomo enda, i bas ia nuriken, ercakap-cakap, ras menggambarkan karya Tuhan i bas doni enda, mulai i bas batang pinus si merim nari, seh ku bas dukut isop si turah i lingling. Ngasup ia erberita, ercakap-cakap kerna rubia-rubia, perik-perik, ras pe rubia si njoler bage pe nurung. Artinya, arah kepentaren si imiliki Salomo enda, dia bisa mengutarakan bagaimana indahnya, bagaimana hebatnya Allah itu berkarya, menjadiken sinasa kerina si lit i bas doni enda dengan ungkapan si itulisken, si ikaryaken oleh Salomo itu sendiri. Jadi i jenda kelebihenna enda lako nuri-nuri enda kerina. Kepentarenna luar biasa kal ibereken Dibata. Ngerana kita soal kepentaren. Apakah kepentaren e mungkin sada dampar kita ngatakensa, kepentaren e kerina nge jelma pentar. Beluh nge kerina jelma. Karena tidak sering diasah, jadilah kita teridah jadi kalak pentar. Tapi beda dengan Salomo. Salomo enda, sada hal si ipindona alu meseksek man Tuhan adalah hikmat. Dia tidak meminta kekayaan, dia tidak meminta bagaimana dia beroleh kemuliaan, dia tidak minta bagaimana dia beroleh umur yang panjang. Tapi si ipindoken Salomo man Dibata, kepentaren ntah pe hikmat. Endam si erbahanca kepentaren Salomo e, Tuhan limpahkan kembali dengan bonus-bonus menyertai permintaannya. Bereken Dibata tole kinibayaken, berekenNa kemuliaan dah ras pe iberekenNa umur si nggedang. Enda bonus dari permintaan Salomo meminta hikmat kepada Tuhan. Si evaluasi dirita. Manakah yang lebih banyak kita meminta kepada Tuhan? Kekayaan, kemuliaan, bage pe umur si nggedang, asangken hikmat si rehna i bas Dibata nari. Enda kita jawablah i bas dirita sekalak-sekalak. Tapi Salomo adalah sosok orang yang mengutamakan hikmat Tuhan untuk dapat dia kembangkan, dia hasilkan melalui karya-karyanya i bas kegeluhenna. Mamre si kelengi kami i bas Tuhan. I bas kita ngergaken kerina tinepa Dibata e pe, la cukup kita mengandalken gegehta, kinibeluhenta, caranta memanage kerinana si nasa lit untuk menghargai tinepa Dibata. Tapi kemampuan kita itu biarlah ini sebagai sarana dan prasarana ketika Tuhan berikan hikmat yang sesungguhnya yang berasal dari Tuhan menyempurnakan segala kemampuan kita untuk dapat menghargai karya Dibata. E maka i bas PA Mamre minggu enda, marilah, banyak sekali kemampuan kita untuk bisa kita lakukan. Langa maksimal hasilna. Gelah banci maksimal hasilna i bas kita ngergaken kerina tinepa Dibata, harus kepeken kita berhikmat di dalam Tuhan. Kalak si berhikmat di dalam Tuhan, Kuan-kuanen 1 ayat 7 ngatakensa, ia erkemalangen ras itandaina Dibata e alu payo. Erkemalangen, mehamat, ini adalah wujud orang yang memiliki hikmat kepada Tuhan. Lit biak-biak erkemalangen ras mehamat man Dibata, endam si iperlebena i bas kegeluhenna. Lako banci arah erkemalangen man Dibata e, dia meyakinkan dirinya, dia melakukan segala sesuatu atas petunjuk dan pertolongan Tuhan. La pernah ia lupa ngataken bujur ras mindo uga Dibata ngajari ia i bas menentukan sikap hidupnya, sama seperti Salomo. E maka erpalasken kata Dibata enda, uga kita kerina iajuk ngenen tinepa Dibata si terjadi si lit i bas sekelewetta. Apa yang harus kita lakukan? Tentuna i bas diskusi, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, banyak kita bisa menyumbangkan saran dan pikiran. Tapi sada hal si perlu siidah i jenda emkapen. Maka banci enda satu hati, satu pikiran kita menentukan arah apa yang harus kita lakuken ngergaken kerina tinepa Dibata e. Hikmat si ibereken Dibata, Kepentaren si ibereken Dibata enda me naluken kerina kepentaren-kepentaren doni, sama seperti kepentaren Salomo naluken kerina kepentaren-kepentaren si lit i timur, bahkan i bas daerah Mesir ras si debanna i bas paksa enda. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta i bas PA Mamre enda. Si pemena, engkai maka Salomo mindo kepentaren asangken si debanna? Salomo mengerti dan paham sekali. Selain orang tuana Daud, icidahkenna bahkan ibegikenna pengajaren i bas bapana Daud nari. Dia melihat bagaimana medan pertempuran yang harus dia lalui sebagai raja man bangsa Israel. Si ibutuhkenna emkapen, labo kinibayaken, labo kinihagan, ras umur si nggedang, tapi si ibutuhkenna guna banci ndahiken dahin e alu payo, ketika Tuhan memberikan hikmat man bana. E maka em si ipindona asangken si deban-si debanna. Tapi erkite-kiteken idah Dibata, uga enda Salomo meseksek ras dem alu ketedehen ate mindo man Tuhan i bas keperlunna sebagai raja nandangi bangsa Israel. Tuhan tambahkan kekayaan, Tuhan tambahkan kemuliaan ntah pe kinihagan, Tuhan tambahken umur si gedang sebagai bonus daripada permintaan si isehken Salomo man Dibata. Bage ka pe si idah penungkunen nomor sada enda. Tentuna enda njemba kita mulihi. Kita njawab penungkunen enda labo hanya menjawab daripada apa pertanyaan, tapi bisa kita merefleksikan dari penungkunen nomor sada enda. Kita pe kepeken, ula kita ermedu-medu, lako banci meminta hikmat yang berasal dari Tuhan, gelah banci kita ngergaken tinepa Dibata e alu mehuli. Si nomor dua, kai nge si banci sibahan guna ngergaken tinepa Dibata e me lingkungan hidup i bas jabu bage pe masyarakat? Enda iserahken kami, marilah berdiskusi kita i bas PA Mamreta minggu enda. Enda enggo rusur sicakapken, tapi dalam aksinya gagal denga kita rusur. Tapi dalam masa-masa si genduari enda, marilah tuduhken aksi konkret si banci ilakoken i tengah-tengah kegeluhenta i bas kita ngergaken tinepa Dibata. Enda me si banci ituriken kami erpalasken Kata Dibata i bas PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, uga Kam ngajari kami. Bagi Salomo mindo kepentaren man baNdu, ajari ka pe kami gelah kami pentar, Tuhan, gelah kami ngasup ngergaken kai si enggo iberekenNdu bas kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.